Tuh teman-teman tuh. Jadi bentuknya jadi lonjong begitu bang, kayak kuburan kucing. Itu jangan kasih. Aduh, oke teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Jajag Alam. Teman-teman, hari ini gue kebetulan sama Matalang aja ya, Bang Unil sama si Koki Kebon lagi sibuk ya Bang ya? Sibuk. Lagi sibuk lebaran teman-teman. Bang Unil juga kemana dia Bang? Lagi ke luar negeri dia. Mau belajar lagi dia main prosodan. Oh gitu, prosodan ya? Iya. Nah teman-teman, ini rencananya gue sama Bang Tiar si Matalang, rencananya kita mau ngapain Bang? Mau nyari sumber makanan kayaknya nih. Kita belusukan lagi Bang ya, Jajag Alam lagi. Nah, kebetulan sini tempatnya masih anu teman-teman. Agak gembel ya. Agak gembel teman-teman. Kayak masih hutan ya, udah kagak diurus nih. Kagak diurus teman-teman. Kita rencana nanti sebenarnya nyari sumber makanan sambil kita belusukannya kemana ya Bang ya? Ya teman-teman, kita lanjut lagi dah. Agak siang juga sih rumahnya ini, udah agak panas ya Bang ya? Iya, agak penter. Agak penter. Ya Bang ya, ayo Bang. Masih aneh tuh. Ini kuda benubi bukan Bang? Itu di jalan itu yang kemarin dijelasin si Uni itu. Kelapa? Itu kelapa itu. Katanya kalau mati itu sih anunya gede katanya. Mau nunggu mati daun dulu ya, anu ya, batang ya? Iya. Kata Uni. Tempatnya mau masih gembel bener Bang. Iya. Belum, udah ngedek Bang tuh. Udah ngedek mau banyak. Ngedek. Udah muda banget Bang ya? Yang gurih-gurihnya Bang. Putus aja dah. Buat alaban si Enok. Talang. Kalau belum ada doyan. Udah ketemu mede doang kita Bang. Iya. Belum ada banyak nih. Kayak embut, pakai embut. Teman-teman, gue baru dapat ngundurnya daun mede teman-teman. Abang Tiar. Ini kalau sebenarnya kalau buat tanaman mah banyak ya Bang ya. Iya. Cuman kita masih raba-raba teman-teman. Masih cari yang Maksudnya yang enak dimakan dah. Enak diolah, enak dimakan nih Bang ya. Iya, yang buat bisa obat. Buat obat teman-teman. Ini karena kita kelempengan ngontennya cuma berdua, agak ribet juga teman-teman. Iya. Biasanya gue jadi kameramen nih, gue jadi nge-backup Bang Unil sama si Koki Kebon nih. Jadi agak lumayan agak susah juga sih ya. Oke Bang, kita lanjut lagi Bang. Yo. Kita asuk-asuk ke sana teman-teman. Yo. Jajag Alam lagi teman-teman. Ikut teman-teman. Yo. Gembel juga tempatnya Bang ya. Luar biasa. Ketet rasanya. Nah, itu kayaknya ada pun jambu itu. Coba kita tempo dulu nih. Jambu apa, Pik, Bang? pik, ada pun jambu, Pik. Kayaknya ada jambunya tuh gede, Pik. Itu apa aja, Bang? Ada penunggunya. Kuntilanak kali penunggunya. Iya. Oh. Teman-teman tuh lihat tuh, ada penunggunya jambu nih. Tuh. Ah, Bang, itu. Bambu. Bambung. Gitu bener. Tetep. Ini namanya jambu Bangkok, jambu apa nih, Bang? Kayaknya jambu anu nih, jambu adanya di hutan. Coba teman-teman. Udah bener. Nama di hutan apa ya? Kita mau apa ya, teman-teman? Iya, yang bisa dimakan. Kita ceplosin sini, teman-teman. Kita ceplosin. Apa meletet? Lengit, lengit. Pik, ada telur, Pik. Loh. Ini mau bekas telur apa? Ayam mana nih? Ayam hutan apa ayam kampung, Bang? Kayak mana ayam hutan nih. Tuh, teman-teman. Tuh, udah pada netes bagaimana ya? Udah pada netes nih. Oh, teman-teman, gua deketin kameranya ya. Oh. Ini biasanya yang miara ayam nggak dikasih penerangan ayam. Iya. Iya, jadi nelornya di mana aja. Jadi ini nelornya ampar-amparan dong ya? Amparan ya. Ya. Sayangnya tuh. Ini mah dimakan anu nih. Ini mah namanya ini bisa tenggarangan, Bang. Iya. Tuh, teman-teman. Ayam kampung ini, Bang. Ayam kampung. Tapi masih basah. Ih, belum lama berarti. Ayam kampung ini. Ayam kampung. Ya, Bang, kita lanjut lagi. Wah, rendong matang-matang bener, Bang. Iya. Mantap bener. Ya. Enak kan? Manis. Kayak makan ini. Kayak makan buah naga. Sama. Manis-manis, pahit-pahit. Mana nih? Kayaknya udah keduluan kita, Bang. Aduh. Oke teman-teman, ini gua udah ada di lokasi buat nanti kita masak teman-teman. Ini lempengan di bawah pohon rambutan. Oh, si Matalang lagi nyiapin pengapian teman-teman, buat nanti kita ngeliwet sama nanti kita rencananya mau ngapain bang? Ntar kita bang? Mau masak-masak. Mau masak-masak teman-teman. Jadinya tadi itu kita udah jajak alam teman-teman, udah belusukan nyari sumber makanan. Kita dapet daun mede buat talap, terus tadi juga jambu Bangkok juga kita dapet tadi. Nah rencananya si Matalang ini punya ide teman-teman, kita mau masak di apa bang? Di bawah tanah. Di bawah tanah teman-teman, atau di dalam tanah teman-teman. Ini kebetulan lagi malam kita sempet nyari bahan nih bang ya. Iya. Cuman kita nggak explore teman-teman bahan buat kita mukbang, karena kalau di alam seperti ini nggak menentu ya bang ya. Menentu. Belum tentu kita dapat bahan makanan atau dapat atau enggak, itu nggak bisa jadi jaminan teman-teman kalau lagi tualang kayak gini. Makanya kita bawa bekal bahan mentah buat nanti kita olah gitu. Itu pun bahan mentahnya hasil semalam kita ya bang ya, boleh kan, boleh hunting ya. Iya. Kalau kata Bang Unil, nyuci berasnya gimana bang? Digunyang. Digunyang-gunyang teman-teman. Digunyang-gunyang, terus nyuci beras jangan lama-lama teman-teman. Iya. Kata Bang Unil nanti proteinnya habis ke bawah air. Jadi kita cuman buang itunya teman-teman, bekas gilingan. Ini hasil si Matalang ya teman-teman. Biasa dia mah inisiatifnya tinggi teman-teman Matalang. Kalau gua kagak dapet hasil jajak alam biasa dia mah angka-ungkuknya. Angka-ungkuknya nyari bahan bang ya. Iya, sendiri gue jadi ya. Sendiri gue jadi teman-teman. Lebih wangi ya. Iya lebih wangi. Ngohor dah pokoknya. Nah kita mal-mal teman-teman. Bujo-bujo. Bujo-bujo kita mal-mal. Nah teman-teman, bumbunya udah gua gerus teman-teman. Tuh, bumbunya udah gua gerus, lubangnya udah gak digali sama si Matalang. Tinggal kita borehin teman-teman. Tuh teman-teman, lumayan. Nggak berengkos. Nggak berengkos teman-teman dah. Pakai dah. Pakai baju dulu. Pakai baju ya. Pakai kain sarung. Iya, takut ngompol itu. Tuh, telanjangin. Kita ini teman-teman. Kita bungkus. Tuh. Tuh, teman-teman. Kita bungkus, nanti kita jeblusin teman-teman ke lubangnya. Ini Bang Tiar si Matalang lagi nyiapin barahnya bang ya? Iya. Lagi nyiapin barahnya, baru nanti kita jeblusin teman-teman. Nah teman-teman, udah gua bungkus, udah rapi. Bang Tiar si Matalang lagi bikin barah teman-teman. Tuh lagi nabun dia. Kita kalau udah jadi barah baru kita jeblusin teman-teman ke lubangnya. Lama nggak ada alat. Ayo patah dulu. Teman-teman, nih barahnya biar kagak mati, kita taruh ini nih daun apa nih, daun timpul. Kita sarapin bang? Sarapin. Biar iya, mati, ada aja sih Matalang ya. Lusin tuh barahnya. Oh, berarti ini barah dasar ini bang ya, barah pertama ya? Iya. Di atasnya jangan lupa kasih barah lagi. Mantap teman-teman ini mah. Idenya Matalang tuh. Untuk sini masih banyak pohon rambutan, agak gampang. Cakep barah rambutan ya bang ya? Cakep. Kita jeblusin lah situ. Nih kita jeblusin teman-teman nih, kita jeblusin. Lok. Kita kubur lagi. Ya rambutan panasnya mantep ya, Bang, ya. Debu-debunya juga nih cukup nih, Bang. Panas ini, Bang. Udah johor, teman-teman. Ini cuacanya lagi mubat mabit ya, Bang, ya. Iya. Takutnya udah kebedak kita. Tuh teman-teman tuh. Jadi bentuknya jadi lonjong begitu, Bang, kayak kuburan kucing. Itu jangan kasih. Kasih tanda. Takut kuburan kucing. Tuh kasih tanda. Ya. Nah, terus emang mau ngapain nih katanya? Sekarang rencananya mau bikin sambal, nungguin itu matang tuh, mau nyambal dulu. Nah, kita bikin sambal nih. Nih, kita kasih garam secukupnya, asin tanggung jawab sendiri. Kalau ya garamnya. Kita kasih rasa penyedap. Garam. Ini apa? Gula. Gula. Gula nih. Garam tadi udah. Bujuk kuning ini mah. Ini sambel. Bu, ilah loloh, mecin apa segitu? Ya. Terasi saya mahal itu tadi di ya? Situ, terasi udah saya ublekin. Udah sini. Udah. Ya. Tinggal bangkus lah itu sama kayak ulegan gadong. Nih, coet. Ajaib. Ulek-ulek. Kita bongkar teman-teman, kayaknya udah matang nih. Akhirnya rumah kuburan itu ya? Iya, kuburan udah matang. Bongkar. Teman-teman udah lumayan agak lama, emang 30 menit tadi ya? Ada. Kita bongkar teman-teman, imbuannya teman-teman. Udah matang belum nih? Panasnya Bang luar biasa, Bang, ya? Lumayan. Hangat. Hangat, matang kuku. Udah. Daun kopi layu. Panas bawahnya. Iyalah, diungkep kayak rambutan. Cakep banget. Ngomong-ngomong kenapa tuh gua tuh? Oh, sorry kawan. Teman. Kamu Bang. Dongkel. Panas coy. Panas. Panas teman-teman. Kita kirap teman-teman. Bagus Bang, bawahnya. Tungkepin tuh teman-teman. Udah matang teman-teman. Coba kita buka. Aduh. Ya teman-teman, coba hasilnya. Wah, masih ada tanah merahnya teman-teman. Wah. Dibulekkan. Panas, Cong. Dibulekkan. Wah, lah. Tuh teman-teman. Airnya sampai benyenyeh airnya. Awas numbrak di situ. Wow. Sempurna. Coba tester teman-teman. Tuh teman-teman. Biar tampangnya acak-acakan begini. Hasilnya ya. Kita taruh sini aja, Bang, ya. Kita nyiapin buat ini teman-teman. Sudah mantap banget teman-teman. Ini cuci mulut teman-teman. Oke teman-teman, sebelum kita menyantap hidangan siang ini, kita alangkah baiknya kita berdoa dulu teman-teman, biar apa yang kita makan berkah dan enak. Ya Bang, bismillah. Amin. Ini Bang. Yuk. Dar. Mantap. Sambal mantap. Empuk banget. Tuh, dalamnya sempurna. Empuk, lembut. Bumbunya meresap banget teman-teman. Pasak banget bumbunya. Bumbunya, Bang, mantap, Bang. Bumbunya. Sedap banget bumbunya. Ya. Ganggu aja. Ini nikmat juga. Pahanya, teman-teman, enak banget. Ambil tuh. Aduh, teman-teman, alhamdulillah teman-teman, mukbang gue udah selesai. Udah habis. Udah habis, tadi gue digulung semut gatel, teman-teman, makanya gue makannya buburu dari udag-udag. Nah, teman-teman, ini karena cuacanya udah mulai mendung ya, teman-teman, gue ngeri nyanggar bedag waktunya. Gue di sini jauh, buru hujan ribet berabe. Oke, teman-teman, gue tutup aja buat teman-teman. Terima kasih banyak teman-teman yang udah menonton kegiatan Jajag Alam gue hari ini. Jangan lupa ya teman-teman, dukungannya di komen, like, subscribe. Apalagi, Bang? Loncengnya. Loncengnya diaktifin teman-teman, di total biar teman-teman mengetahui video-video terbaru dari channel Jajag Alam. Oke teman-teman, nggak lama, gue tutup aja dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, mantap.